Altını çizdiğim yazılar programında sıradaki kitabımız Krizantem ve Kılıç. Ruth Benedict yazmış. Ruth Benedict, İkinci Dünya Savaşı sırasında Amerikan hükümeti için yaptığı araştırmaları savaş bittikten sonra kitap haline getirmiş. Dünyanın en ünlü antropologlarından biri, Ordinarius Profesör. Bir bilim insanı, aynı zamanda şair. Los Angeles'ta bir kız okulunda öğretmenlik yaptığı sıralarda Japonlara, Çinlilere ve Korelilere ilk defa ilgi duymaya başlamış. 1943-1945 yılları arasında Harp Enformasyon Dairesi'nin Denizler Aşırı İstihbarat Bürosu'nda temel tahlil grubu başkanı olmuş, yine 1944-1945 yıllarında Harp Enformasyon Dairesi'nin Yabancı Memleketlerin Moralleri bölümünde sosyal ilim tahlilcisi olarak çalışmış. Yazar için bir kültürü meydana getiren unsurlar birbirleriyle belirli bir münasebet hali içerisinde bulunurlar ve bunlardan herhangi birini layıkıyla anlayabilmek için unsurların birbirleriyle olan münasebetlerinin ne olduğunun veya o unsurun bütün için ne mana ifade ettiğinin bilinmesi gerekir. Krizantem ve Kılıç 1946 yılında yazılmış. Benedict özellikle harp yıllarında askeri maksatlar için yapmış olduğu çalışmalarla ve Kolombiya Üniversitesi'nde çeşitli Avrupa ve Uzak Doğu kültürlerini uzaktan tetkik etmek gayesiyle gerçekleştirdiği seminerle ve bu konuda geliştirdiği metodlarla büyük bir şöhret yapmış. Stratejik istihbarat konusunda son derece faydalı olan bu çalışmalar kültür antropolojisine yeni gelişme imkanları sağlamıştır. Kamikaze pilotları ile ilgili bir bölüm var, ilk olarak altını çizdiğim yazılar arasında. İntihar uçaklarını kullanan ve harp gemilerimize çarparak intihar eden pilotlar, ruhun maddeye üstünlüğünü gösteren ölmez birer örnektirler. Japonlar bu pilotlara kamikaze ordusu adını vermişlerdi. Çünkü kamikaze, 13. asırda Cengiz Han'ın gemilerini dağıtarak ve onları alt üst ederek Japonya'yı istiladan kurtaran mukaddes bir rüzgardı. Batı'da elinden geleni yapan ve üstün bir kuvvetle çarpıştığını anlayan herhangi bir ordu düşmana teslim olur. Böyle bir durum karşısında bu ordu mensupları yine kendilerine şerefli bir asker gözüyle bakarlar ve isimleri milletler arası anlaşmaya göre ailelerine bildirilmek üzere memleketlerine gönderilir. Onlar asker olarak veya vatandaş olarak yahut kendi aile fertleri arasında hiçbir zaman hor görülmezler. Japonlar ise durumu başka türlü değerlendiriyordu. Onlara göre bir insan ölünceye kadar çarpıştığı takdirde şeref kazanabiliyordu. Ümitsiz bir durum ortaya çıktığı zaman Japon askerinin yapacağı tek şey kendisini yanındaki son el bombasıyla öldürmesi yahut intihar maksadıyla silahsız olarak düşmana saldırmasıydı. Onun esir olmaması şarttı. Yaralandığı yahut şuurunu kaybettiği bir sırada esir edilse bile o Japonya'da bir daha başını kaldıramayacaktı. Hor görülecekti. Daha önceki hayatı için ölü kabul edilecekti. Japon topluluğu son senelerdeki batılılaşmaya rağmen hala aristokrat bir toplumdur. Orada her selamın, her temasın insanlar arasındaki sosyal mesafenin çeşit ve derecesini göstermesi gerekir. Bir kimse bir başkasına ye yahut otur diye hitap etmek istediği zaman samimi görüştüğü bir şahsa yahut kendisinden daha aşağı veya daha yukarı mevkide bulunan bir kimseye başka başka kelimeler kullanarak hitap eder. Değişik hallerde kullanılması gereken değişik sen ve değişik fiil kökleri vardır. Başka bir ifadeyle Japonlar, Pasifik'teki diğer birçok toplulukta olduğu gibi hürmet dili denen bir dile sahiptirler. Buna ilave olarak da özel şekilde eğilerek selam verme ve diz çökme adetleri vardır. Bütün bu davranışlar büyük bir titizlikle tespit edilmiş olan kurallarla, örf ve adetlerle düzenlenir. Bir insanın sadece kime eğilerek selam vermeyi bilmesi yeterli değildir. O insanın ne derece eğilmek gerektiğini de bilmesi lazımdır. Bir ev sahibi için uygun ve doğru olan selam şekli, selam veren şahısla biraz daha farklı bağı olan bir başkası tarafından hakaret olarak kabul edilebilir. Bu selam şekilleri, alın düz olarak yere konan ellere değecek şekilde diz çöküp eğilme pozisyonundan başlayarak
Sadece omuzları ve başı hafifçe eğmeye kadar değişir. Bir kimse her özel durum karşısında nasıl bir hürmet gösterisinde bulunacağını hem de erken yaşlarda öğrenmek zorundadır. Hiç şüphe yok ki aralarında nispeten önemsiz bir merasimi gerektiren kimseler vardır. Biz eve ailemizin kucağına geldiğimiz zaman görgü kurallarının basit formalitelerini dahi bir kenara bırakırız. Japonya'da ise hürmet kurallarının dikkatle öğrenildiği ve tatbikatının titizlikle gözlendiği yer aile çevresidir. Henüz arkasında taşırken anne çocuğunun başını eliyle eğerek selam vermesini öğretecek ve çocuk yeni yürümeye başlarken ilk derslerini babasına ve büyük erkek kardeşine gösterilen hürmet şeklinden alacaktır. Karısı kocasına, çocuk babasına, küçük erkek kardeşler büyük erkek kardeşlere, kız kardeşler hangi yaşta olursa olsunlar bütün erkek kardeşlere eğilerek selam verirler. Bu eğilerek selam veren kimsenin kendi düzenleyebileceği şahsi işlerinde selam verdiği şahsın istediği gibi hareket etmesini kabul ettiği, selamı alan kimsenin ise mevkii gereği yüklendiği bazı mesuliyetleri benimsediği manasına gelir. Cinsiyete, nesle ve ilk evlat olmaya dayanan hiyerarşi, aile hayatının esasını teşkil eder. Biraz sonra okuyacağım bölümlerde on diye bir kelime geçiyor. Bizim Türkçe'de on diye okuyoruz ama Japonya'da anlamı farklı. Anlamı şu: büyük küçük borçlarının hepsini içine alan mükellefiyetler manasındaki kelime ondur. Onun Japonca'daki kullanılışı mükellefiyetler ve sadakattan tutun iyilik ve sevgiye kadar bir takım kelime serisiyle İngilizceye tercüme edilebilir. Japonya'da bir kaza olduğu zaman caddedeki kalabalığın pasif bir davranış içinde kalışı sadece inisiyatifin olmayışından ileri gelmemektedir. Resmi olmayan herhangi bir müdahalenin müdahale gören şahsa on yükleyeceği herkesçe bilinen bir gerçektir. Meiji günlerinden önceki döneme ait meşhur kanunlardan biri bir kavga veya münakaşa çıktığı zaman hiç kimse ona karışamaz şeklindeydi. Ve Japonya'da bu gibi durumlarda resmi hüviyeti bulunmayan bir şahsın bir başkasına müdahale etmesi, hakkı olmadığı halde kendi hesabına menfaat sağladığı kanaatini uyandırmaktadır. Müdahale edilen şahsın kendisi için yapılanlar dolayısıyla büyük bir borç altına gireceği gerçektir. Bundan dolayı da müdahale eden şahıs kendi hesabına menfaat sağlamak gayesiyle başkasını endişe içerisinde bırakmamak ve yardım konusunda son derece ihtiyatlı hareket etmek zorundadır. Genellikle Japonlar resmi olmayan durumlarda on yüklenmemek için son derece ihtiyatlı hareket ederler. Daha önce hiçbir irtibatı olmayan bir şahsın bir başkasına sigara ikram etmesi bile sigara ikram edilen şahsı huzursuz yapar ve teşekkürlerini bildirmek için yapacağı nazikane hareket "O büyük bir üzüntü içerisindeyim" sözünü söylemektir. Japon atasözüne göre giri katlanılması en güç olan şeydir. Giri tamamen Japonya'ya has bir şeydir ve onu dikkate almadan Japon hareket tarzını anlamaya imkan yoktur. Hiçbir Japon, anavatanda bütün erkek ve kadınların karşılaştıkları zorlayıcı güçlerden veya iyi bir isim sahibi olmaktan yahut dilenmadan, Giri'yi söz konusu etmeden bahsedemez. Bir Batılı'nın nazarında Giri, eskiden yapılmış bir iyilik için beslenen şükran borcundan tutun da öç alma vazifesine kadar son derece değişik mükellefiyetleri içine alır. Japonların Giri'yi Batılılara izah etmeye uğraşmamalarına şaşmamak lazım. Çünkü Japon sözlükleri Giri'yi hemen hemen tam tarif edemez. Bu sözlüklerden biri onu şöyle açıklamaktadır. Tercüme ediyorum. Doğru yol, insanların takip etmeleri gereken yol, bir kimsenin başkaları önünde küçük düşmemek için istemediği halde yaptığı şey. İzzeti nefis sahibi bir Japon'dan uygulaması istenilen stoacılık ve kendi kendini kontrol altına almak gibi bir özellik, insanın ismi için olan giriye dahildir. Bir kadın çocuk doğururken bağıramaz. Bir erkek de ıstırap ve tehlikeyi yenmek zorundadır. Japon köylerini sel bastığı zaman izzeti nefis sahibi her şahıs beraberine alacağı lüzumlu eşyayı toplar ve daha yüksek bir yer aramaya gider. Bağırış, çağırış, oraya buraya koşturma, panik havası yoktur. Ekineks rüzgarları ve yağmurları kasırga halinde geldiği zaman da yine ferdin kendisini kontrol altına aldığı görülür. Böyle bir davranış, insan içerisinde bulunduğu duruma pek ayak uyduramamış olsa bile
onun kısmen olsun izzeti nefis sahibi bir kimse olduğunu gösterir. Japonya'da insanın kendisini kontrol altına alması yüksek bir mevkiinin gerektirdiği bir haldir. Bundan dolayıdır ki derebeylik devirlerinde halktan çok samurayların kendilerini kontrol altına almaları isteniyordu. Yine de bu fazilet daha az önemli bulunmakla beraber bütün sınıflar için geçer olan bir yaşama kaidesi halindeydi. Nasıl samurayların bedeni ızdıraplara sonuna kadar tahammül etmesi isteniyor idiyse, halktan da silahlı samurayların saldırılarına sonuna kadar tahammül etmesi beklenmekteydi. Japonya'da ilkokullar Amerikalıların akıl erdiremeyecekleri şekilde rekabeti en aza indirmeye çalışırlar. Öğretmenler her çocuğun kendi başarısını, kendi sicilini daha mükemmel bir hale sokmayı öğrenmesini ve çocuğa kendisini başkasıyla mukayese etme fırsatını vermemesini sağlayacak şekilde yetiştirilirler. Sınıf usulü olan Japon okullarında bile hiçbir talebe aynı sınıfta tekrar okumak zorunda bırakılmaz ve okula giren çocukların hepsi ilk öğrenimleri boyunca hep beraber sınıf geçerler. İlkokullarda karneler okul çalışmalarına göre değil, hareket notlarına göre çocukları sınıflara ayırır. Ortaokula giriş imtihanlarında olduğu gibi hakikaten bir rekabeti gerektiren, kaçınılması imkansız vaziyetlerde ise gerginlik bir hayli artar. Geyşalarla ilgili bir bölüm var. Bir geyşe evini ziyaret, bir fahişeyi ziyaretten çok pahalıdır. Fakat böyle bir gece için erkeğin ödediği para, kadının kendisine cinsel eş yapma hakkını vermez. Elde ettiği şey sadece oynayacakları rol için büyük bir dikkatle yetiştirilmiş, güzel giyimli ve hareketlerinde titiz olan kızlar tarafından eğlendirilmiş olmanın verdiği hazdır. Erkeğin bir geisha ile daha ileri bir temas kurabilmesi için onun efendisi olması ve hangi esaslara göre metresi olduğuna dair bir kontrat imzalaması gerekir. Veya erkekte geisha'nın kendisini seve seve verebileceği bir cazibenin bulunması icap eder. Böyle olmakla beraber geisha kızlarla geçirilen bir gece cinsel olmaktan uzak değildir. Geisha kızların dansları, hazır cevap oluşları, şarkıları ve hareketleri ananevi olarak manalıdır ve yukarı sınıftan bir eşin veremeyeceği şeylerin hepsini verebilecek şekilde dikkatle ayarlanmıştır. Fahişeler ruhsatlı evlerde otururlar ve geisha ile beraber geçen bir geceden sonra eğer erkek isterse bir fahişeye gidebilir. Bu söz konusu olaylar 2. Dünya Savaşı zamanlarında tabii ki, günümüzde değil. Ama yine de haberlerde, internette gördüğümüz zaman bir deprem ya da doğal felakette Japon halkının nasıl öyle sakin olabilmelerini anlayabilmek için bu kitap birçok ipucu veriyor. Japon ahlakında utanç, Batı ahlakında temiz bir vicdanın, Allah huzurunda dürüst olmanın ve suçtan kaçınmanın sahip olduğu itibara aynen sahiptir. Bunun için de gayet mantıki olarak insan öbür dünyada cezalandırılmayacaktır. Japonlar, Hint ve cizelerini bilen din adamları hariç bir insanın hayatta sahip olduğu faziletlere göre öldükten sonra yeniden insan veya hayvan şeklinde tecessüm etmesi fikrinden tamamen habersizdirler. Ve birkaç kültürde Hristiyan Japon hariç, Japonlar ölümden sonraki mükafat ve cezayı yahut cennet ve cehennemi bilmezler. Dünyadaki en farklı milletlerden biri olan Japonları tanıyabilmek için sadece bugünlerini, bugün yaşayan insanlarını tanımamız yeterli değildir. Onların geçmişini, kültürünü de bilmemiz gereklidir derseniz Ruth Benedict'in Krizantem ve Kılıç kitabı bu konuda bütün dünyada değer kazanmış, takdir görmüş bir kitap. Dinlediğiniz için teşekkürler.